Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao. Taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lua, 10 o Ianuari 2023. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai. Malo lava le folau manuia, malo foi le alafai mai. Faguga lelei o lenei taeao fou i a outou susuga ma nai outou faletua, ia aemaise foi le susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetamasoalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo, Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Seamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo, Lana Afioga Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo. Pea foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti, Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Le Vaega Faaupufai a le HRP, a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Wood Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o lagolagoina le Tautua Samoa. Aemaise foi le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, le aosinasina si o tatou atunuu, malo lava le soifua maua i lenei taeao matagofie. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, faatalofa atu. Pea foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta. Tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, good morning Ailini. Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega. Minty Edwards, pea foi tina matua ia Aolele Matapula. Therese Lemusu Muaulu Lelei Leota ma le aiga. Le tama matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Tina ia Telesia Sekolatika, good morning Telesia, manuia lou aso. Pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi. Faletua ia Asovale ma le nofo a alo, good morning. Pea foi le susuga ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau. Alofi Polepa Tuu ma le faletua ia Viena, good morning. Pea foi ia Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feaotaito. Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Pitone, malo soifua manuia Pitone. Tauvao Esekia, pea foi Laulu nai le Vaotele Uepi, ia ma le tausi ia Sita. Taatiti Moki Siota, pea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, Asiata Gaia, pea foi le Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina. Tama matua ia Faanaea Upo le Vavau, good morning Aii ma le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Akiau, Vaitovi Filemoni, Afioga ia Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula, good morning. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Fafagu Lealamisa Paula Banks, malo le soifua manuia i te oe le faletua Paula. Solomona Solomona, pea foi le susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Faamanuia le Atua i galuega o lenei aso, aemaise foi faamanuia o le Atua i pisinisi, Olomanu Usini ma le faletua. Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredson, good morning. Pea foi Sieni Seloti Ese, Papalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, malo le soifua manuia Papalii, pea foi Livingstone Auelua Piuiva, faletua ia Julia Moli, Afioga ia Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahama, good morning. RJS, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito, tausi ia Luatimu Tito. Susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa, Heni Autagavaia, Tina matua ia Tuala Maria Blakelock, tina ia Silulu Elia, malo le soifua manuia Silulu, fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moores ma le tausi ia Susana, good morning. Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le tausi, Faigafa Misikei Eneliko, Laupepa Niupeleti, pea foi Sauila Sapulona Faigafa, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning. Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Lofiposi ia Moape Ilua ma le tausi ia Rosita, Tina matua ia Pepe Siitia Epa, malo le soifua manuia Pepe, Seumalo Fereti Fuga, good morning. Tiosa Faatonu Niumata, pea foi Atalina Patiole Sitaoa, uso ia Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso Maumau Salafa, Toatele Viko ma Sauoo Viko, Susuga ia Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu ma le faletua a Seaso ma le faletua ia Selestina, Afa Malau Brown ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli. Toa Mataio, good morning Toa, po o a mai foi le faigamalaga i Samoa. Toesulusulu Gaugata Mati ma le faletua ia Faaumu Elive. Misa Laau ma le faletua ia Situila. Afioga ia Nanai Faumuina Leana Tupufia pea foi le faletua ia Moananu, good morning Moananu. Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, good morning. Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Taua Amituanai Fesili ma le faletua ia Lisi Amituanai Fesili. Lusi Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliu Mai. Pea foi Tauetia Taafuasua ma le tausi ia Roini, good morning Roini. Tai lava le tusitusi mai. Tapua'i le Fau ma le tausi ia Pepa. Loto and Dorothy Ioane Staoa, tina matua ia Eseta Tamala, le afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafasefulu Pauli, Taloline Vitale ma le faletua ia Caroline, Ross Tuiletufuga, pea foi Faumuina Powesi, Tagiilima ma le faletua ia Tania, good morning. Sina o le Vaiana, pea foi tina ia Uliuli Tavai, Lifaloa Afa, fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, ia aemaise foi nofo a alo, faatalofa atu, mafuta mamao mai Europa, foi ia Afioga Tama ia Sailivao ma le faletua ia Peresitene, fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, pea foi le tama matua ia Seiuli Lagolago e faatalofa atu i lenei itula o le taeao, le mafuta mamao mai Niu Sila, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai luga o le tatou upega tafailagi i Api Foliga faapea foi i latou o e fiafia le Maota Samoa, viiga o le Atua e le o maua outou suafa, ia e faatalofa atu ia te outou i le agaga faaaloalo. Malo lava le soifua manuia, maleifua mai i lenei taeao matagofie o le Atua, tatou taufai maua i Lona alofa ma Lona agalelei mo i tatou taitoatasi. Luga o le matou api o foliga, faafetai faafeiloai faaaloalo mai ia Isabela Iese, ia mafuta mai Waikato, faafetai faamanuia foi le Atua, pea foi Vinesa Arieta, manuia le Atua i lenei aso. A Semeli Savusa, faafetai tele le mafuta mai, Tiosa Faatonu Niumata, ia viia le Atua, faapea foi ia Faasalele Sue, ia faafetai tele mafuta mai ma le uso foi ia Timu Auvaa, pea foi Faalua Keaola, good morning Faalua, tai foi le mafuta mai i le tatou luga, faafetai faafeiloai faaaloalo mai, pea foi le faletua ia Sovale Faalavaau, viia le Alii, lua afioga Toleafoa ma Ainuu faapea le susuga ia Mike, tainane foi le Afioga ia Ataatanoa i lenei taeao matagofie mai le Atua mo i tatou lana fanau. Manuia le polokalame, faamanuia tele le Atua. Blue Heart, lagolagoina pea le tatou HRPP. Pea foi Heni Uelese, talofa malo le soifua manuia nei taeao matagofie, viia le Alii. Tai polokalame matagofie, faamanuia le Atua i lua afioga, manuia le lua aso. God bless, alofa atu Blue Heart, atoa ai ma talosaga. Le uso ia Trish Lemusu Maulu Lelei Leota, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia polokalame Blue Heart, lagolagoina pea le tatou HRPP. Seumalo Fereti Fuga, good morning, talofa Maota Samoa, viiga o le Atua, faatalofa atu i lua afioga Toleafoa ma Ainuu. Mike, taeao manuia mai le Atua, ia viia le Atua, malo lava le tautua, faamanuia le Atua. Tatou polokalame lenei taeao, God bless, alofa tele atu, Blue Heart, lagolagoina pea le tatou HRPP. Gauta Pule Mafaga, taeao manuia le tausaga i le tausaga o le Maota Samoa, Afioga Toleafoa ma Mike, manuia le polokalame o le aso, alofa atu, tai tele lava gauta Pule Magafa, ia manuia foi lou aso. Alofi tulouna, talofa atu Maota Samoa i lua afioga Ainuu faapea foi le afioga a Toleafoa aemaise susuga ia Mike. Malo le polokalame mo lenei aso, ia o le Faatalofa atu avatu i Nelson, Niu Sila, manuia lava le pokalame faafetai, via foi lou aso Lofi, Maseiga Fasituuga, Sending love, ia aemaise foi o lagolagoina o le HRPP e ala i Blue Heart. Sina Burton, malo soifua i lua afioga, manuia tele le pokalame, God bless, faafetai tele lava Sina. Pea foi le fetalaiga ia Asiata a Tuimauga, ia manuia lenei aso, faafetai. O le matou au tusitusi ma faafeiloai mai mea i luga o le api o foliga Toleafoa. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, Tama Faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao tonu mai pea, fetalaiga, a o le faauluuluga o le aiga malosi, fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutiione nei, a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua manuia Toleafoa, malo foi le tautua i lenei foi taeao matagofie. Faafetai Anu. Ia, ou te manatu le le agaga lava lena e tasi, pei ona e faatalofa foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia, o le viiga ma le faafetai e sii i le Atua ua tatou maua lenei fou, lenei fou foi po o lenei tausaga fou, fou lava le Atua i aso uma pei ona tatou masani ai. Malo le soifua ma le lagi e mama, faalogo foi i le toau tusitusi ma le tou vasega foi, aemaise foi paaga masani pei ona e faatalofa ai Nuuu. Ia, o le aso lenei o le aso 10. Ou te manatua lava le aso 10, le aso lenei o toe foi atu faigaluega i Nuuu. Ioe, e te maitaua pea le aso e tatau ai ona ou toe foi i le faigaluega. Ia, a o lea foi faatasi mai luga o le matou mafutaga, ia le finale le mai o i Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotuamanu, ia faapena ona faatalofa ma soifua lenei taeao manuia, faatalofa foi le agaga fiafia i lau Afioga Toleafoa ia le tausala, le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia Ainuuu faapea foi le Inisinia Natalie Mike, faatalofa lava. Alofa Samoa, Sineva Peilua, soifua manuia lua Afioga Toleafoa faapea le Susuga ia Ainuuu, malo le tauatai i le amataga o lenei vaiaso, manuia tele le tatou polokalame i lenei aso. Ia faapea foi ona faafeiloai mai ia Lilo Fotomanu i paga uma lava o le tatou polokalame. Faafetai. Telesia Fuaivaa, ia faapea faatalofa, soifua manuia lenei taeao, malo le usu, feagai ai ma galuega lenei taeao. Talofa, talofa, manuia le tatou polokalame, faafetai sis. Ia faapena foi Upulasi Mauala, faatalofa lau Afioga i le Faletua. Faatalofa atu le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lau Afioga Toleafoa ma le tausala ia Ainuuu, le Afioga ia Atatanoa ma le faletua aemaise foi paaga masani. Manuia lava le faasoa faaleagaga, maua se viiga o le Atua. Faafetai tele lau Afioga i le faletua. Ia Sapelu Maai, faailoa mai ona heart e 100, faapena le luga o le tatou, ioe, vana lima mai la e okay ia tatou, ia ma lana tatalo. Faafetai lava Sapelu Maai, fai e oe mea sili ma tele ai o heart i taeao uma. Toalima Pope, faapea foi ia Toalima Pope Tama, faafetai tele lava, faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasina, Toleafoa ma le Susuga ia Aiainuu, tausala o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Faatalofa atu foi le Susuga ia Mike Toleafoa, malo le soifua manuia, viiga o le Atua, mea sili lea, alofa atu. Faafetai tele lava Toalima Pope, fai mai Upulasi Mauala, faatalofa atu foi i le Afioga i le Taitai Sili, le Afioga i le Sui Taitai, ia ma le Hero ma le mamalu o le HRPP ma latou lagolago uma. Ia, faapea foi ia Eseta Famasaga, good morning, Matovasega, Julia Moli, faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa faapea foi Ainuu, Susuga ia Mike, paaga masani i le tatou polokalame. Le Matovasega na Ainuu, faafetai lava. Ia, malo, malo lava, faafetai foi le au tusitusi mai i luga o tatou upega tafailagi, faafeiloai faaaloalo mai, po ia Inesa Arieta Taumapua Faaita and my best Joshua Leau, lea ua mafuta mai. Pea foi ia Felise Ioane, soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Susuga Ainuu Tausala Maota, pea le Engineer i le polokalame ia Mike. Talofa, talofa lava, manuia le polokalame o lenei taeao. Tavau Alapati, lagi mama i lau Afioga Ainuu, Toleafoa i le polokalame matagofie i vaiaso taitasi. Ia saga faamanuia le Atua i lua Afioga from Fagatogo, manuia a Ia, Alapati, Savea, ia, o mafuta mai i Hawaii, mafuta pea foi ia le matua Malaea. Tai lava i lau susuga Seiuli, mafuta mai. Malo soifua manuia lau Afioga Tausala NU, pea foi le susuga Tapaau Faasina Atoleafoa, susuga ia Mike, ia malo mo le polokalame matagofie. Morning i le tatou HRPP so o se tafa o le lalolagi. Ia manuia foi lou aso lau susuga Seiuli, ia faafetai lava le mafuta mai. Faaumu Elive, faatalofa atu Toeolesulusulu ma faaumu lenei taeao i lau Afioga Toleafoa, Afioga Ainuu faapea Mike, faamalo le usu, malo le tautua atunuu, manuia tele le polokalame i lenei taeao. Manuia tele le upu folafola i lau Afioga Toleafoa, God bless. Ia faafetai lava ia te oe le faletua. Talitonu ia o le tatou faatalofa lena Toleafoa, o le a tatou o se viiga o le Atua. Ta te le i o i le viiga o le Atua Toleafoa ua ala mai foi i lenei taeao faale, faale seki le mea a. Faalogo atu i mea ia kauau matua kiga Toleafoa. Ae faafetai foi ia la e le masini foi na e velo foi lele na le kuaua na pei e kumakuma mai e le masini foi. Ae le po o le mea na ua kigaina o le masini. O ananafi la Toleafoa lea na ou tausi pepe ai a. Na ou tausi pepe ai la ua lea faatoa ae ia si ou afafine foi lea o Ana i o i lana galuega talu mai na nofo mai galuega i le tausaga atoa ona o le pepe a. Lea la ua aumai nei ia te au le pepe ou te vaaia le pepe. Oi sole, o toe ala mai nei taeao matuai oti. Ua laki lou sau i le tatou polokalame sole ua ou faalogoina ua le fetaui lau E leitioa lava nai matua i aso ia Toleafoa a mumusu e tausi nei mea o o e isi matua e e sili ia latou ona o e fai uma ia feau a ae nofonofo pea le failele ia malaga pepe ae i lo le mea sole ka faalogo atu alii matua. O lea la ou te toe alu tasi lava nei a e te toe ala ae loa taeao pe a pule alofa le Atua e aulia o le mea e tasi. Ia ua faafetai lava le faaaloalo. Faafetai lava le faaaloalo. E sili lava ona tou nonofo outou e tausi tou pepe. Ae mai. Lea la ua iloa nei, i mo le faigata o le galuega na faia e nai matua. Ioe, sao lelei Toleafoa. Talitonu e whina le au le fagota au le a tauola. E leai lava ma se isi e sao ma le mea lenei. Ioe. Nai tatou matua uma ma matua matua. Ioe. Ia, e leai lava se isi e faapea, ia, leaga lea la faatoa tasi lou aso a gau e kiva. E kiva, e oke loa le isi loomatua na ou faalogo atu faapea le oke a le loomatua aua e fai lava si toatele o le fanau a le loomatua fai mai, Kiga ina tausi outou, o le ua uma ona tausi outou ae toe tausi atu tou fanau a. Lea la ua ou oo i ai i le aso ananafi a. Lea la ou te toe alu nei pe a uma le ta polokalame. A uma loa polokalame toe alu foi, a ou toe ala mai loa taeao o le mea e tasi. Ia faafetai lava le faaaloalo. Lona uiga ou te le toe sau i tatou polokalame pe a ou faia pea le galuega lea o tausi pepe. Ioe. Ia ona oe ua e mafaufau ae soula vale aso e le. Ae Mike, ia aemaise viiga o le Atua, feiloai ai foi ma le tatou au tusitusi, aemaise faafofoga mai i le mamalu o le atunuu. Iesu lenei ua ou sau, loto ua whānaunau, ia mau ma oe e whakawau. Tautai oe i lou olaga, Iesu lou whanoleaga. Ua ou le toe manatua, Iesu sa ia muamua, fesoasoani a faufautua. Iesu e, se'i e toe pa'i mai. Iesu lenei ua oso, loto ua whaanaunau, ia mau ma. Ua afa tonu nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua, faafofoga mai i ai, lagina i le aufaipese Katoliko mai Taufusi, ia, toe pai mai, faamaopoopo ai o tatou tagata vaivai, tatou te vaivai pea i aso uma, aso uma, aso uma, ia, ona o le faaosoosoga a le Alii o le lalolagi, ia, ae viia le Atua, tatou te tepa atu ma talosagaina le toe pai mai o le Atua e faamaopoopoina ai o tatou tagata faatauvaa. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava Inu mo le avanoa ua tuuina mai, aemaise foi lenei foi taimi taua o le tatou mafutaga o tama ma tina matutua pei ona masani ai, ia o le tatou malu faaleagaga, tatou te mafaufau ai pea ma tatou fesootai ai i le agaga o le Atua. Ia, pei o le mavaega i Iesu, mea o i ai se toatasi po o se toalua e tautau ai lou igoa, e faapena ona auai faatasi ma i latou. E faapena foi le tatou mafutaga, toatele i tatou o tatou mafuta, pei ona saunoa Iesu, toatasi pe toalua, ia, a o lea ua toatele i tatou. I le manatu fiafia lava tatou te faasoa foi faaleagaga i lenei taeao i le amataina o le tatou polokalame masani. Ia o i foi o lo o aumaia ai pea le feau ia i tatou i tatou faamalosi, ia aemaise foi toe liuliu le tofa ia i tatou, toe suesue foi tatou, ia tatou tapenapena. Nei soifuaga tatou i ai, ia tatou ola se soifuaga tapenapena, ne iloa lava le taimi e valaau mai ai le Matai, a o lo o faapena lava ona e auai i luga o mea uma lava e tatau ona tatou ola ai, pei ona tofia ai tatou i tatou nonofo i lenei lalolagi matagofie tapena e le Atua aua le aso atalii. Ia, o le aso la nei, o le aso 10 Ianuari le 2023, faamauina lenei tautalaga po o lenei foi malu taeao i luga o upega tafailagi tatou te molimau ai le alofa ma le agalelei o le Atua. E le o le manatu o le tatou malu la i le taeao nei, ua faaulutala faapea, O ituaiga tagata e moomia i le Malo o le Atua. O ituaiga tagata e moomia i le Malo o le Atua. Lona uiga pei e foliga mai e fina le tatou toe manatu loloto ai. O tagata e moomia i le Malo o le Atua, po o ituaiga tagata e moomia i le Malo o le Atua. O le tatou tusi faitau ua maua mai lea i le Mataio 5 lona fuaiupu e 8, Faamolemole Ainuu pe mafai lava ona e fofogaina mai, o le Mataio e 5 a lona fuaiupu e 8. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia, amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. O le manatu aoao la e o faatasi ma le tatou ulutala i lenei taeao matagofie, o le Agaga Paia o lo tatou iloa, o lo tatou malosi ma lo tatou mafai. O le Agaga Paia o lo tatou iloa, o lo tatou malosi ma lo tatou mafai lena. O le tatou ulutala la, O ituaiga tagata e moomia i le Malo o le Atua, a o le tatou manatu aoao, o le Agaga Paia, o lo tatou ola, o lo tatou malosi, ma lo tatou mafai. Toe faafeiloai atu foi ma faatalofa atu Samoa i lenei taeao fou i le suafa mamalu o le tatou Alii Toetu Manumalo Iesu Keriso, i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, tupu ma ee o si o tatou atunuu. Le au ao sinasina faapea foi tamā, tinā matua, faletua ma tausi, saoao ma aumaga, uso ma tuafafine ia Keliso, le paia ma le mamalu tele o le au faafofoga o lo o maua mai lenei polokalame i so o se tafa o lenei lalolagi, ae tainane foi paaga masani o le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua, maleifua mai e fanuga lelei, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ua mavae atu le lua'i vaiaso o le tausaga fou lenei o le 2023. Sa faigofie ai ona tatou fesootai atu pea i tausaga tuai. O le vaiaso lona lua lenei ma ua tau galo atu foi le tausaga 2022. Mo'i. O le tatou malu taeao, ia po o le tatou malu i le aso Toonai na faatoa mavae atu nei, o le ulutala, e leai so tatou alofaaga i le teena o le finagalo moni o le Atua, mo le faafaigofieina atili o lenei ulutala i nisi o upu faapea, Matua leai lava so tatou alofaga, no excuses whatsoever, mai le toasa amiotonu o le Atua, pe afai ua tatou teena o Ia. Ioe, matua leai lava se tatou alofaga. Me lea Samoa, e tatalogo atu pea ma se fau ma valuvalusia aa o le laau, e le mapu foi le taualaga pea o se leo itiiti ma le vaivai o le Maota Samoa o viiga o le Atua i la tatou faigamalo o i ai nei. E foi i le Atua, aua e ui lava ina le fiafia ma toasa le Atua i la tatou faigamalo ona o lo tatou teena ma lafoaiina o ia mai le talepeina o le Faavae ma tulai mai ai le tatou faigamalo i lana silafaga paia o se Malo soli Faavae toe soli Tulafono ae o se Atua foi e vave lava ona liu ese lona toasa pe afai tatou te salamo moni ma le faamaoni ma faia loa lana amiotonu. Ioe, ae afai la e leai, ia, ona ou vave alu atu lea ia te oe, ou te aveese lau tuuga moli i le mea e tuu ai, pe afai e te lē salamo. O lo o faamauina lena i le faliga e lua a lona fuaiupu e 5. Afai e leai, ona ou vave alu atu lea ia te oe, ou te aveese lau tuuga moli i le mea e tuu ai, pe afai e te lē salamo. Lona uiga, o le aveesea mai o le moli po o se lamepa ma le tuuga moli po o se tuuga lamepa, o le aveesea lea o se tofi mai se tagata po o se vaega o tagata. O le faaalia lava lea o le lē fiafia ma le toasa o le Atua, o le tuualalo faa-motou, aua tou te faatalatalanoa ma faaamuamu i le upu moni po o le finagalo paia o le Atua. Aua. Aua tou te faaamuamu, ioe, ma tou talitalie i ai. Aua o le taimi e aveese ai le Atua, lena, o le Afioga Paia lena a le Atua. Ia, ae alo maia, tatou malu taeao i lenei taeao po o lenei aso fou, ua faaulutala e faapea, o ituaiga tagata e moomia e le Malo o le Atua. O ituaiga tagata e moomia e le Malo o le Atua. O le anavanatau ma le manulauti lena o le talaiga a Iesu i le lalolagi. O le Malo o le Atua, po o le Malo i le lagi. O se avea'i foi po o se feau taua o lo o laulaualuga ai ma le folafolaina o le alofa tunoa o le Atua mo le lalolagi, fai mai le Mareko muamua o lona fuaiupu 14 ma le 15, faapea, o le 14, faapea, Ua tuuina atu Ioane i le falepuipui, ona maliu atu lea o Iesu i Kalalaia. Ua talai atu ai le talalelei i le Atua, ua faapea atu. Fuaiupu 15, Ua oo mai ona po, ua latalata mai le Malo o le Atua i nā salamoia ma faatuatua i le talalelei. Ioe. Ua oo mai ona po, ua latalata mai le Malo o le Atua i nā salamoia ma faatuatua i le talalelei. O le fesili, o ai la ituaiga tagata e talia pe moomia e le Malo o le Atua? O le fesili lena mo tatou lenei taeao, o ai la ituaiga tagata e talia pe moomia e le Malo o le Atua? O le tali, o tagata ua salamo, tagata ua salamo mai i a latou agasala. O le tali lena. Atonu e i ai se isi o tali, a o le tali lena o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o tagata ua salamo, o tagata ua salamo mai i a latou agasala. O le tatou tusi faitau o le Mataio e 5 lona fuaiupu e 8, fai mai, Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. O se tasi o ana saunoaga i lana lauga faaamuia i luga o le mauga, Samoa ma lau faafofoga, o le masani lava lea o le toatele o tagata. E tau atu loa pe vaai atu i se fuaiupu po o se fuaiupu faapenei i le Tusi Paia, ona ia faaliliuina loa lea ma faauigaina mai lona lava malamalama ma lona talitonuga i le taimi nei. Ua ia faauigaina mai i le vaai faaletagata, ae le o le silafia po o le silasila ma le silafia lea mai le finagalo loto o le Atua faapei ona aumai ai e Iesu. O lona uiga, e toatele tagata o le tatou faapea ifo i lo latou loto. Ioe, tai manaia tele le vaega lea o le Tusi Paia. Ae faapefea la e mama lou loto ona ou iloa lea o le Atua? A faapefea la e mama lou loto ona ou iloa lea o le Atua? Se ua leva ona ou fia iloa le Atua. O le mea la lea o le a ou toaga ai ou te alu i le lotu ma fai au taulaga, fai au sefuluai, ma teu lau amio, faia ni mea lelei se tele ina ia ou mautinoa ai o a'u e mamā lou loto. Afai foi pe afai e mamā lou loto, ua ou iloa atu le Atua. O le tatou finauina lenā o le amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. O tatou manatu nā, o manatu nā faaletagata. O tatou aumaia lea laina o le Tusi Paia ma lea fuaiupu o le lauga a Iesu, tatou manatu e le o la ia lea, oh, fai le mea lea e iloa ai mamā lou loto, le a ma le a ma le a, alu i le lotu fai sefuluai, fai taulaga, fai mea toaga le a. Ioe. Ae peitai, e i ai le mea ua galo ia i tatou. Fai mai le tusi o Ieremia 17 o lona fuaiupu e 9, E sili le faaoleole o le loto i mea uma ma ua matuā leaga lava. Ioe. Tautino mai le tusi lea, e faamalamalama atili e tatou le laina lea. O lo o faapena ona tele i tatou e le o malamalama ai i le faauigaina lea I le Ieremia 17 o lona fuaiupu e 9, e sili le faaoleole o le loto i mea uma, ma ua matuā leaga lava. Lona uiga Samoa, e leai se tagata e i ai se loto mamā. E leai se tagata, e leai se, se tagata e i ai se loto mamā. Le uiga tonu lena o le Ieremia lena e 17 o lona fuaiupu e 9, e sili le faaoleole o le loto i mea uma, ma ua matuā leaga lava. O le loto ua tumu i le pepelo, ma ua matuā leaga faia lava. A o le mea moni lava ma le faamaoni, o tagata ua latou iloa atu le Atua, o i latou ia ua foaina i ai le loto mamā. Ioe, o tagata ua latou iloa atu le Atua, o i latou ia ua foaina i ai le loto mamā. O se meaalofa mai le alofa tunoa o le Atua, e ala i lo latou faatuatua moni i le Atua. O tagata ua latou iloa atu le Atua, auā ua oofu i latou i ofu po o laei o le amiotonu a Keriso e ala i le faatuatua. O le faaolataga na saunia e le Atua e ala iā Iesu Keriso ua faafouina ai o tatou tagata. Ua le toe avea ai tatou ma tagata tuai, a o tagata fou iā Keriso Iesu. Ua faamamāina ai foi o tatou loto, ma tatou maua ai le loto mamā. O le loto mamā, o se mea matagofie tele lea i le silafaga paia a le Atua. Ioe, o le Afioga Paia lena a le Atua. Samoa ma le au faafofoga, mo le silafia malamalama lelei o nai o tatou tagata, e le mafai, le mafai lava ona faia e se tagata se loto mamā moni mo ia lava. E le mafai. Ua na o le Agaga Paia lava ma Lana galuega mamana e mafai ona ia faia. Ne i o tatou mafaufau foi e mafai ona e faia se loto mamā. Leai. Ua na o le Agaga Paia lava ma Lana galuega mamana. Fai mai le manatu aoao, o le Agaga Paia, o lo tatou iloa, o lo tatou malosi, ma lo tatou mafai lena. O le Agaga Paia, O lo tatou iloa, o lo tatou malosi, ma lo tatou mafai lena. O le Agaga Paia, o lo tatou iloa, o lo tatou malosi, ma lo tatou mafai e tatou te mafai ai ona faia mea uma. O lona uiga, e leai ma se iloa faaletagata, leai sona malosi, leai foi sona mafai e mafai ai ona ia faia se loto mamā mo ia lava. Pe mafai foi ona ia faia ni loto mamā mo isi, mo nisi. Ua na o le Agaga Paia lava o le Atua ua aumai ia te i tatou le loto mamā ona o lo tatou talitonu ma le faatuatua i le faaolataga na faia e le Atua mo i tatou e ala le toto masaa o Keliso ina ia faamagaloina ai tatou agasala. Lena. Me lea Samoa, o le matua, ia, po o le matua moepo, o le matua alofa lea. O le matua e le mapu lana faamanatu ma lana taulogologo. O le a se taua, a o se avea'i foi ma se feau o lo o faamanatu mai e le malu taeao mo Samoa ma ona tagata lolotu uma, aemaise lava le faigamalo o lo o pulea nei si o tatou atunuu. E talitonu se lagona e le talia gofie i le faafofoga a le faigamalo o i ai nei le tatou malu taeao nei. Ioe, ona e mautinoa lava latou te lē fia taliaina le Agaga Paia o le Atua e le gata i le taitaia mo i latou, a ia faapea foi ona suia o latou tagata e avea ma tagata ua faaolaina ona o le faaolataga na saunia e le Atua. Mea moni lava latou te lē taliaina. Aua o se faigamalo o lo o faavae i luga o le faiga faasoli faavae toe soli tulafono. O se faigamalo o lo o faafoeina i le iloa i le malosi ma le mafai faaletagata. E le o se Malo o lo o i ai le Agaga Paia o le Atua e faalagolago i ai ona taitai. O le faapogai lena o le matua leai, leai lava ma se mea lelei ma le aoga mo tagata lautele o tulai mai talu ona faaoa faamalosi mai e Satiu ma Fiame ma le ao o le tatou Malo, le faigamalo mai le HRPP. O le faigamalo na ona fia maua lava o le pule faasoli faavae toe soli tulafono. Tutuli, tutuli ese loa ma tagata faigaluega a tagata o le Malo. Lea ua oo lava i itumalo ua au i ai le pule Fiame, tutuli ese o latou faipule. Talofa e ia Fiame, a na le faia lava e Fiame ia tulaga, o lo o tumau lava le talitonuga o tagata o ia o se tamaitai faipule lelei tele ma le potu. Ae talu ai ona o lea ua mautinoa nei o ia o le ta'i o le leaga. O lea la ua tatou iloa ai o se tagata faavalevalea tele ma le vaivai. O lona vaivai tele lea ua na le mafai ona ia pulea ma taitaiina lelei ana Minisita, ma ua foliga mai ai ua pulea ma faatonu Fiame e ana Minisita ma Laauli. O le vaai mai ma le faamataupu silisili o le Faaletusi Paia i le faigamalo lenei, e lē taunuu i se iuga lelei. Faapei lava ona omai i totonu i le faiga faasoli faavae toe soli tulafono, e faapena foi ona o ese atu i le auala lava lea e tasi. O se Malo na faapogai ona papale mai ona o le loto eleelea ma le loto leaga. Fai mai le Tusi a Mataio 15 lona fuaiupu 18 faagata ma 19, o le fuaiupu 18 faapea, A o mea e sau mai le gutu, ua alu ae mai le loto, o mea ia e leaga ai le tagata. O le fuaiupu 19, auā e alu ae mai le loto le manatu leaga, o le fasioti tagata, o le mulilua, o le faitaaga, o le gaoi, o le molimau pepelo ma le upu faaleaga. Mea lea Samoa lenei taeao si o atunuu pele, o le faigamalo a le FAST o lo o pulea nei tatou, o tagata foi ua le mafai ona toe faamamaina loto ina ia maua se lelei ma se filemu mo Samoa. Aua ana faapea ua maua e Fiame, Laauli, Tuala, Ponifasio, Papalii ma Sepau Olo Afoa Leatinuu Fong, Palasi ma faipule uma o le FAST, Satiu ma le Faamasinoga Maualuga, se loto mamā ma se loto faamagalo, se ua leva ona toe foi Samoa i se lelei, aua ua toe avatu e Tuilaepa. Toe faafoi atu Lealailepule ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa i totonu o le Palemene pe ana faapea e mamā o latou loto. Peitai ane, latou te lē mafaia. Aisea? Aua e sili le faaoleole a le loto i mea uma ma ua matua leaga lava. Ua matua faamaʻaʻaina lava e le Atua o latou loto ina ia latou faia pea le agasala. A uma le isi agasala, sosoo ma le isi agasala. Ona faapena ai lava lea seia oo mai ina matua le agasala, ona toe fanau mai foi lea o le isi foi oti. Ioe. O le faigamalo lenei a le FAST Samoa, o le faigamalo le popoi, le ava ma le leai o se mafaufau ola i lo latou faaaogaina sese o le Suafa o le Atua i le latou fua, fai mai, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Oh. Mea lea Laauli, oe iloa oe ma e malamalama ua e faaaogaina le Suafa o le Atua. O se mea faatumu pu, po o se mea faatumu avanoa. Ua outou faaaoga le Suafa mamalu o le Atua e sue ai a outou mea. Ae leai ma se foliga vaaia o le Atua iā outou amio, po o se fua foi o outou fuaina mai o le ola faatuatua, misi atoa. Misi atoa se ola faatuatua, ma se fua mai i mea tou te faia, misi atoa Laauli. Se ua ave oo ai lou le fefe i le Atua, faatasi ai ma lou pepeloina o le lalolagi atoa. Tatou pepelo i luga o le Tusi Paia. Vaai oe Laauli, aisea tou te lalafi mai ai i tua o fake pages ma fai faaupuga o le a outou e saili i mea uma o tupe na faaaoga e le Malo a le HRPP tausaga ua mavae. Na loto i nā palapala. A o le a se manuia Samoa e maua mai ai? Lea ua savali le 3 tausaga e leai ma se fua o maua mai. Ia ai ua taugaogao kou ako pogapoga ua uma oukou pepelo. Ai ua papau le kagoa i le pepelo lena lena ua tau sue ai se tasi foi mea po o se isi foi e tou te mapu ai. Leai ma se galuega lelei a le Malo o faia mo tagata lautele. Fiame, Laauli, Tuala, Ponifasio, Papalii ma se Pau, Olo Afoa, Letinuu Fong, Valasi ma faipule uma o le FAST. Leai ma se mea lelei ua outou faia i le atunuu. E le mafai ona outou maua se moe lelei leaga e le mamao outou loto. E faatupu ma'i ia te outou, ma o le faapogai foi lena ua toatele ai outou Vaega Faaupufai e maua i gasegase faigata. Ua leva ona manao tagata e feopogi ma galulue faatasi mo se Malo mo se manuia o Samoa ma ona tagata. O le faalavelave e le mafai ona opogi ma apoapo o tagata popoto ma atamamai se Malo e soli faavae toe soli tulafono. Pau lava le mea tou te faia, aua tou, aua e le mavae lava le tou luma. E le mavae le luma na o le faigamalo o le soli faavae toe soli tulafono. O le toe faia lava o le palota tele a le atunuu. A outou malo mai ai, ona uma loa lea o lena luma o le soli faavae toe soli tulafono. Ua mamā uma foi mea uma, ma o le a sapasapaia foi e tagata uma le tou faigamalo. Pau lava lena o le auala vave ma le amiotonu e soloia uma ai outou solitulafono o le toe faia o le palota. Aua foi, po o le a lava le malu, po o le a lava le tanumai ma le nanā o mea moni, e le mafai ona le faaalia. Po o le a lava le taumafai e nanā ma faalafi le amiotonu a le Atua, e susulu mai lava e le mafai ona tineia. Mea lea Fiame, Laauli, Paga uma o le FAST ma le tou au supporter, ia faapena, lapatai atu le tatou malu taeao lenei taeao. E lelei lou faamaualaloina o oe lava ia te oe, i lou loto fuateifo lelei, ae leaga pe a apa mai le Atua e ala i Lona toasa ma faamaualaloina oe. A outou manao FAS e toe faaleleia outou lumafale ma outou tagata, ona sili lea ona outou faamaualalo ma toe foi i le Atua. E faamamaina ai outou ma outou maua ai le loto mama, ona outou iloa atu lea o le Atua. Ia, mea lea Samoa, o le tatou malu taeao lena. O le ulutala o ituaiga tagata e moomia e le Malo o le Atua. O tagata ua salamo mai i a latou agasala, ua faamamaina ma faafouina i latou i le toto o Keriso e ala i le tatou faatuatua moni ma le faamaoni. O le manatu aoao, o le Agaga Paia, o le tatou iloa, o le tatou malosi, ma lo tatou mafai lena. A aunoa tatou ma le Atua ma Lona Agaga, tatou te lē mafaia lava se mea e tasi. O le faanoanoaga tele i lo tatou faigamalo ina ua latou lafoai faavae o lo o i ai le Atua malosi, le Atua o le malamalama ma le Atua fai mea mafai. O lea la ua tatou puapuagatia ai nei ma mafatia. E tatalogo atu pea Maota o Samoa viiga o le Atua i le FAST ma le tatou faigamalo soli faavae toe soli tulafono e toe foi i le Atua. O le a le uiga o lea mea? Toe foi i tua e toe fai le faiga palota pei ona malele ai le Ao o le Malo o Samoa i le uluai taimi ae tou te le i soli faavae ma tou soli tulafono. O le lapataiga a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, a matutua ia Tuinanau, ona faananau mai lea o agasala, ae a matutua foi agasala, ona toe faananau mai foi lea o isi oti. O le tatou lutala, o ituaiga tagata e moomia e le Malo o le Atua, o tagata ua salamo mai a latou agasala, ua faamamaina ma faafouina i latou i le toto o Keriso e ala i lo tatou faatuatua moni ma le faamaoni. O tatou manatu aoao, o le Agaga Paia, o lo tatou iloa, o lo tatou malosi, ma lo tatou mafai lena. Manuia tele lenei aso, tama ma tina matua, aemaise foi uso ma tuafafine ia Keriso, ua mafai ona tatou mafuta i le Agaga o le Atua i lenei itula o lenei aso. Faafetai tele lava, manuia le aso. Tai NU mo le avanoa. Malo. Tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tatou malu taeao, tapenaina lelei ona tulaga eseese, ia aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu, tama ma tina matutua, e ana le polokalame, ia aemaise foi le laveloa o Samoa o e fiafia e mafuta i le malu taeao. Faamanuia tele le Atua i lenei taeao, tusa ma le tapenaina o le malu taeao. Ia, ua faasoesa mai lava le tatou tusitala i le malu taeao le, ia, ae ou te iloa lea ua, ua uma ona taumafa le tusitala. A, o lea ou te vaai atu o lea sa fai le la taumafataga ma, ma le afioga ia Tuifaasisina Brooke, Tauvao Hiro. Le uiga le uma o le taumafataga sau loa faasoesa mai a o lea e fai le malu taeao mo le malu o le atunuu. Ia e ui lea, ia viia le Atua, faafetai foi i le ataata noa o le Tesa na te le tuulafoaiina mai lava le tatou polokalame. Mike, ia aemaise viiga o le Atua e salagi ai foi Lana Afioga pei ona tatou faafogafoga ai. Le 3 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Iga o le Atua na outou faafogafoga mai ai, saunia e le tatou inisinia, ia, aua foi le salaniga foi o le malu taeao i lenei taeao Toleafoa. I, ou te manatu lea ua fesootai mai foi le atatanoa i le tesa, ia se taimi foi ia pe 3 minute ia ona ou valaau atu loa lea, sa faapea e i ai lana tuatuagia ananei, ia peitai ane ia o taeao e fai ai ia lona faamasinoga ia i o i Mulinuu. Ia lea la ua toe fesootai mai atatanoa i le tesa pe mafai ona toe fesootai atu ia mo nisi ia 3 minute. Ia ae ua faasoesa mai tele ia le atatanoa i le tesa. A, lona uiga o le popole atanoa te i ua ou le valaau atu. Ae galo le atatanoa i le tesa. A, o lea e tau faatonutonu atu le mea tau o le loto mama. Leaga ua faaaoga le, ua faaaoga e le Faigamalo soli faavae, soli tulafono. A, ua faaaoga sese le uiga o le upu loto mama. A, Ia o agi loko ma le ua tuli tule epa ma. Ia lea la mo e vai nei atanua le matautia o le Afioga Paia le Atua e faamanatu ia i tatou a. Ia lea la ua faamalamalama mai lelei lava le Afioga Paia le Atua. Ia le mea tau le loto mama. E faapea kama ia la koe kulia ia tule epa ma ma ia le Afioga i le Taitai Sili ma le Afioga i le Hero a. Ia ae fai mai o le loto mama ma le a. Ia lea ua matua faamalamalama mai lava i le tusi a. Faamalamalama mai lava i le tusi a Isaia 17, ia lona fuaiupu e 9, fai mai, E sili le faaoleole o le loto i mea uma, ma ua matua leaga lava. A. La la e, e mea lena e lelei ai, a, le o faalelei le loto. Faalogologo lelei ma fesili i le faifeau, fesili i le faifeau, ia maua ai le agaga sao. A, ona faapea lava tama ia amuia e loko mama, ia o le saunoaga a Iesu lea na fai, a, amuia e loko mama, ae i ai le uiga, a, na o le ua faamanuia i ai le Agaga Paia. A, i lona uiga la o le loko mama e le se mea a se isi, o le mea a le Atua. A, lona uiga o le mea e faapitoa e ave i le, i le Agaga Paia i le tagata e faatuatua moni i le Atua. E ave atu lea i tagata nei fai mai e faatuatua i le Atua Samoa tasi e matua leai ma se loko mama o i ai, a, na o le loko faaoleole. Mea la lea, e tatau ona tatou lototele, a, aua ne i o tatou popole, e foai mai le Atua ia i tatou ana talasia, tatou te tau ai le taua, tau faasese lea e tupu nei, a, o le taua tau faasese. Ia lea foi ua sau le isi kau faasese, amata ona toe saili mai tupe, a. Ia, e uma lava le faigamalo lea Toleafoa na o le saili lava, saili, suesue, a. E na faaigoa ia saili ma suesue. Leai, maumau ai le igoa saili vao i le... E maumau ai le suafa manaia o whina lea o saili. A. Ua uma ona alu isi tupe e totogi a le au saili ma le au suesue, e leai se mea e maua. Ae le iloa, la e saili e latou latou. Mo le mea o le faaaogaina, mo le mea o le pepelo, aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu Toleafoa, a. Saga faaleagaina ma saga faaleagaina, a la e iloa e leai se mea faaletonu, a Toleafoa? Ioe, pei o le uiga lena, pei e whina le, lea la e i ai le latou manatu foi nale, a. Ae galo ia te i latou, a, o le soli faavae ma le soli tulafono, a, o se mea eleelea, a, o se mea e fai i luga o le loto palapala ma le loto leaga. Ia lea ua fiu e soli le faavae, vaai atu lea la sau le faavae soli, a, o le tulaga lena. O le latou saili foi i tulaga pei o le a faapea latou te o e saili, a, o le fesili tele lava la i ai i totonu whina lea a nuu, o le fesili tele lea la i ai i totonu o le vaega lena, O le a le manuia Samoa e maua mai ai? A, o le a le manuia Samoa e maua mai i latou sailiga o lea ua fia ia taimi o fai nei sailiga? A. Na tua na omai ai i totonu o saili e la e saili. Ei ua saili atu ua lengi tupe o lo saili ia. A ko fia fai tupe, ia o e sue mai ni tupe e pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili. A kou manao ni kou tupe ia tele ni kou tupe, ia la e tele auala e sue. Ae le tou te le o e saili ni auala faapena, ua atili ai ona malamalama le atunuu i le tou pepelo ma le tou soli faavae. Ua faaaoga tupe na tapenaina ma faaputuputu e O lea ua i luga le lena ia HRPP. Ia talanoa a a lea la ua vili a talanoa le normal line a ke foi ua o o mai le tatou afitusi. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le tatou atunuu, foi ia fesootai atu Samoa, o a foi mea o tutupu, tau tutupu, o le a tutupu, aua le faafofoga atu o tatou o e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ae malo lava le onosai. VT Smith, ia faafetai foi le mafuta mai. Fai mai VT Smith, suamalie le gutu, ia ae oona le manava, ia e sao lelei lava. E lelei pea faapea ni tamai manava o le matua lapoa. O lea ua i luga lenga i le Talu ai ataatanoa lea ua tesa. mafuta mai le ataatanoa le Tessa Crichton i luga o le tatou alalaina. Agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia, malo le onosai, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga i le ataatanoa le Tessa. Ia, ou te fiafia lava foi ou te toe faatalofa atu i lenei vaega o le taeao, lau susuga Nuu, ia faapena foi lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike, ia i lenei taeao matagofie, viia ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua mafai foi ona tatou toe feiloai. Ia, e faatalofa atu foi i le paia maualuga o lo tatou atunuu, nai o tatou tamā ma tinā matutua, ia e le gata i lea, ia o le tatou atunuu aoao i ona tupu ma ona ee, ia e tainane foi o faletua ma tausi, ia le le tatou atunuu atoa, ia o faafogafoga mai i lenei foi vaega o le taeao. Faatalofa atu foi ia i latou uma lava o tupu ma ee o le atunuu o lo o faafogafoga mai, ia ma auai mai foi i le tatou polokalame i luga o upega tafailagi i le api o Foliga, ia ma le YouTube. Ia e viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao, ia ona ua taitai mai foi lo outou soifua, ae o so matou ola, ia ua tatou laulua fesilafai ai foi i luga o le tatou polokalame i lenei foi taeao matagofie. Ia o le viiga lena ma le faafetai i le Atua i Lana pule faasoifua, ia ua mafai ai ona tatou feiloai ia i lenei taeao fou. Malo le soifua lelei ma le lagi e mama i lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Aeonuu ma le Susuga ia Maikia ma le paia tele o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, malo foi le Malo le saunoa i lau Afioga i le Atatanoa le Tesa. Ia, o lea foi ua e te, te valaau mai o lea ma te le fai le tatou malu taeao. Ia, na, na taumafai le tape le telefoni. A, ia, ae i ai le mafuaaga ua tatagi ai le telefoni la e fai le malu taeao. E foliga mai o lo o faamanatu atu, a, faamanatu atu, ia le tele o le mafatiaga o lo o i ai le tatou atunuu i le taimi nei, a, o lea e finale ua taugata le soifuaga, ua amata ona oi le atunuu, a o lea e le amata le oge pei ona taua e le Afioga i le Taitai Sili, ia a o lea e siimai lau vaega lea ma tafafao, a, pei e foliga mai e finale e le o ago mai i le mafatiaga o le atunuu, a, pei la o le mea lena na tagi loa telefoni ia faasolosolo ifo loa mafaufauga, po o le a le feau lea e tau mai i. Ia, ae saunoa ia lau Afioga i le Atatanoa o le TSA, po o le a le mea ua tatagi ai le telefoni. Ia, e a foi e tulaga lena Toleafoa i le i lenei foi taeao, i le tulaga foi lele o lo o le o le o le o le faagasologa lava o tulaga o eseese o lo o tulai mai. Ia, leaga e le o po lava se lilo o Toleafoa i le vaega lea o le o le taugata o le soifuaga lea ua tatou i ai nei. Aua o lea lava e a foi e e fai lava ma tuuaia pea le taua lea a Rusia ma ma Ukraine. Ia lea la atoa le tausaga o alu le taua. O lea lava o lo o tuuaia lava i le taugata ai o le soifuaga. ia o le lalolagi atoa, a, lalolagi atoa, a o le tulaga lava ia ua tatau ona i ai, ia ua leva ona tatau ona tatou agai i ai. A leaga o le faalavelave o le mea lea e tupu, na amata loa le tau ua sii loa le tau o oloa, a. Moi lelei. A o lea la alu lava le, lea la alu le, la atoa le, le a foi le tausaga atoa o alu le tau, ia manatua foi lea ua aso, a, o lea ua aso 10, 10 le tatou, o le masina o Ianuari. Ia, a o le aso 24 o Fepuali o le tausaga lea na tea atu nei, lea na amata ai e Lusia ia le taua lenei. Ia, lea la ua oo mai i le, i le taimi lenei, lea la atoa le tausaga. Ia, o lo o avea pea ma foi lea ma, ma alofaga foi lele o le togata o le soifuaga lea ua i ai. A, pei ona ou fai atu i le isi taeao, o le niu sa $2, a, ia lea ua $10. A le niu foi lea e, e a foi lea e, e taumafa, na o lou laku lava la ua malulu mai, ia laku loa aumai lau, lau niu e $2, ia ua $10. Ia le tau o le niu i le taimi e tasi. Ia, ia a e tilotilo i le tau o le soifuaga lea e i ai, e matautia. A, matautia le, le a foi i le, i le, i le tulaga lea. Ia, o le isi vaega foi lele o le tau o le mamoe, lea na tatou talanoaina foi e le i mamao atu Toleafoa. A, ia, o le mea la ua i ai, o le matua tele lava o le, o le, o le, o le gao na o lo o i ai i totonu o le, o le, o le mamoe lena lea na e taua. A, ia, a lea saunoa foi ia se tasi o, a, o taitai foi o le tatou atunuu, a, fai mai o le mea pito i sili atu le agalelei o le, o le a foi o le mamoe, a, lea na e saunoa i ai Toleafoa pe $60 Niu Sila i le, i le a foi i le, i le, i le tipiga lena o le, o le, o le a foi o le mamoe. Ia, a le mea la tau lologi, ia, sa aumai foi ia le, ia le matou toanai foi i le isi aso, i le aso Sa na tea nei, ia ma se tasi foi o, o, o tauaiga. Ia, peitai ane la, ia ua aumai nei tilotilo, faapea au ia, ai se a foi se, ai, ai se suamoa foi lea mo Samoa. Mo paepae, Ia, ia, ai te i ua foi ua, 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 ua faaaoga atu. Oi, sole. Leai o le fai mai o le, o le, o le, o le tipiga mamoe lena, le pei ona e saunoa ai Toleafoa. Ah. Oi, sole. O, na o mea lololo a ma le, na o mea lololo a, ia, ma le, ma le, ma le, ma le mamoe. Ah, ma le mamoe, e leai ma se agaga se tasi. Ah. Maniki a ka Ia, e, ia, ula, ia, ou te le, ou te le talitonuina foi ma ou te le ioeina le saunoaga foi lele a le, a le, a le taitai o le, Sui Taitai o le, o le Itu Agai, o le, le Itu a le Malo. Faapea mai o le vaega pito i sili atu lea na taugata o le mamoe. Ah. Ia, ae le, ae leai ma se agaga se e kasi o i ai. Ah. Leai ia ma se agaga se e, e kasi o i ai. Ah. O lona uiga la, e tau faasese le faaupuga lena. Ah. E tau faasese e le o se, e le o se itu pito i sili atu lea na lelei, lea e $60 i le, i le kilo. Ah. Ia, a o le itu foi lea ia o na o, na o, na o mea lololo lava se i tulou foi le taeao, ia ma le pau o le mamoe. Ah, gae a foi e i ai, o lona uiga, e le sao le, le a foi le faauigaina, ia, o le, o le vaega lea i le, i le, i le, i le talanoaga lena, aua lea ua, ua ou tilotilo lelei lava au ia i ai, ia ua na o, na o le mea lololo lava, ia, ma le, ma, ma le, ma le, a, le pau o le mamoe, a, ae le o se tulaga foi lea, aua ou te iloaga la i, lea la e fetaui la le tau lea i e $8, $8 i le kilo, ae le $60 i le kilo. A, e a foi o le, o le, o le, o le tulaga lena lea ua i ai, ia, ia o mea ua, ua, ua tatou foi mai ai i mea na, ua uma ona aumai le pakua moa, a, ua uma ona aumai ia le a foi, ia le, ia le vaega la lea pei ona e, lea na talanoa le taumafai faamatala atu i le taeao nei, e leai e le o le, e le o le, o le, e le taugata, ia le, e le, e le taugata lena mea, a, a $60 la ia te outou i Niu Sila, a, I ia lea la Australia. o te, i, i Australia, o lea la tatou te manatu, ia a faalua la le, le a foi le tālā outou, lona uiga la e te tilotilo i le vaega foi lea po o le $110 i le, a, a foi le kilo, a, $110 Samoa i le kilo. Ia, pei la le tulaga lena, a Toleafoa, e le o faamaonia ai le faamatalaga lena sa saunoa foi i ai se tasi o sui o le o le a foi o le Kapeneta. A, a le mea lena lea e taumafai ai, ia faasaosao lelei ia faamatalaga o lo o faia. ina ia aua ai ne i taitaiseseina le tatou atunuu i le tau o le soifuaga. O lona uiga la, a faapea o faatau le meat i le taimi lenei, ae uma ifoga ua $110 i le kilo, a se le matua le fetaui lava la lena tulaga faapena. A aua o le mea la e fai ai o le tau o le steak foi lele i nei, a ia po o le 30, $40 i le kilo. A ia e le o ausia lava le tulaga foi lele o le mamoe lololo lea pei ona ona tatou talanoaina. A ma le tulaga lena e taua ai tele ia sao lelei o faamatalaga foi lele e faafofoga i ai ia le ia le ia le a foi le tatou atunuu. E leai se mea o toe alu i lalo. A e leai se mea o toe alu i lalo. Pei foi ona ou taua ia ua uma ou alu atu aumai au i agiagi, e lua lava la agiagi, ia ae $1.50 sene i le agiagi e tasi. Ia e lua agiagi, ia e lua lava agiagi foi lele e $3. A ua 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 maualuga tele le tau o le agiagi o lo o i ai i le taimi lenei, alu i luga le tau o le susu, alu i luga le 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 a foi le tau o le falaoamata, o mea uma lava ua alu i luga a ia le ia le tau. Ia manatua la oloa nei o suka, o masi, o agiagi, o masima, ia oloa o oloa foi lele o lo o i lalo o le le tau faatapulaa o o a foi o tau o oloa taitasi i totonu o le tatou atunuu. E tatau lava ona maualalo, ia o le tulaga lena lea o lo o i ai i le taimi lenei, ma e taua ai pea ia le, po o le a lava le tulaga o lo o i ai, a ia taumafai lava ina ia faasaosao lelei faamatalaga foi lea e tuuina atu, ia mo le, mo le a foi, mo le, mo le mamalu o le tatou atunuu. Toleafoa, ia pei o le tulaga lena lea ua i ai le vaega lena. E i ai foi nai nisi se tasi foi o mataupu foi lea e fia, fia talanoa foi i ai i lenei taeao lau Afioga Toleafoa. Moi lelei. O le tulaga lena e lau i ai taimi nei a tatanoa. Tele le oole atunuu i taimi nei, tele le taufaase, tele le talapelo. O le feoai lea e feoai ai nei ia, ia le faigamalo o le FAST ma latou tagata ia latou te faasese ai le atunuu. Se le te vaai atu i ai e se, ka ke le tigaina e kilokilo i le kolosi atu i i, a, kolosi atu i i. Ua pei e ni tagata foi lea pei ua uila i le taimi nei, a, lea tala pepelo, o lea tala pepelo. Ae galo ia latou, ua lava a le mafatia o tagata i le, i le taugata le soifuaga, e iloa ai le, le latou tala pepelo. O le matua tala pepelo o lea faigamalo. Ia lea la na saunoa ai le Sui Palemia i tulaga na, mea faapolokiki. Lea na saunoa le Afioga i le Taitai Sili a talanoa i le Aso Sa. Fai mai, le faapolokiki lea na fai i le saunoaga a le Minisita o Tupe, a, ae le ni tupe a le Malo, a, le, le, o tupe a le SIFA, a, mo mea o kamupani finagalo e tumaoti a le Malo, tupe a le SIFA, ae vaai i faamatalaga pei o tupe a le Malo, a ua leai se tupe a le Malo. Lea foi na faatalatalanoa ma le Afioga i le... O le mea la lea ua tupu nei i le taimi lenei, ou te le iloa po o le a le mea e le omai e admit mai ua leai se tupe. Lea la la ua vaai nei i le... Lea la amata ona le mafai e tagata ona tatali le taugata, a, a o tulaga lea e alia'i mai i le tatou faigamalo, ia, pei o le mea lena na mafua ai ata talanoa na avatu se lagona i le Aso Sa ina ua ta talanoa foi i le Aso Sa. O le a, o le a le, o le a le, o le a le, o le a le mea e tatau ona fai? O le a le mea e tatau ona fai? Pei lea na ou fai atu i le, i le Aso Sa, faigofie ia le mea e tatau ona fai. O le toe foi i tua e fai le faiga palota. Ioe, faamama mai le solitulafono ma le soli faavae o le faigamalo lea. Toe faafoi le atunuu i le faavae. Aua le faavae, talu lava ona tatou ese mai le faavae, ua taugata le soifuaga. Ioe, ua soli uma le tele o mea. Ua alu vale tupe a le atunuu i le tele o mea. Ua tafafao ai le tele o finagalo o Minisita. Ua o solo, ua alu, aisea? Ua o le faavaea a talanoa. O le fesili la talanoa, o le a lona faigata, o le a lona faigofie, a o le a foi se tilotilo faale-mafaufau ia, o le faigofie ia. Manatua foi a talanoa o le iuga lea na fai, na fai e le, e finale le, le afioga i le, le Faamasino Sili ia Satiu, o le iuga faavae, e soli faavae toe soli tulafono. O le iuga lena tau o le iuga faavae. Sau ai loa la ia le faamausali, susu mai loa Satiu, faamausali loa, lona uiga ua mausali lava e soli faavae toe soli tulafono. Saunoa loa lea ma le, ma le, ma le, ma le Faamasino Sili, fai mai, faaaoga loa, a, le malelega, a, le Ao o le Malo lea ua, ua fina le ua aveese, ae faaaoga loa. Ia, o le uiga la o lau faamatalaga fina lea a Talanoa, o le malelega lea na saunoa ai ia le iuga o le Faamasinoga, le iuga mulimuli lea po o le iuga lea e sima ai mea uma, faaaoga loa. A. Lona uiga la, e tatau lava i le Ao o le Malo na aumai le malelega i totonu e faaaoga. A. Aua o lea ua aveese le malelega. Le a mea ua aveese e le Ao o le Malo le malelega, ae sao mai ai le faaupuga lea faaaoga loa. Lea la tatou te alu e faaaoga ae leai se mea o faaaoga. Lona uiga, o le faigofie ia o le Ao o le Malo o Samoa aumai le malelega e faaaoga. Leaga o le vaega o le iuga o le Faamasinoga, o le vaega o le, o le iuga faavae po o le iuga faavae, o le iuga mulimuli po o le iuga mausali. Ua mausali le soli faavae o le vaega lea, aumai loa le malelega e faaaoga. O le a la le malelega? Toe foi e fai le faiga palota. Toe foi e fai le faiga palota. A manatua lelei lava, o le iuga lena o le Faamasinoga Maualuga a le Toe Apili. Faaaoga loa le iuga o le malelega a le Ao o le Malo. Ia mai loa e faaaoga. O le a le malelega? Toe foi e fai le palota. Ae na faapea e finga le tatou te o sao lava i le mea na Tanoa, ua leva ona uma. A savavali nei le atunuu, aua e tatau ona savavali le atunuu. Ioe, ua tatau ona savavali le atunuu, leaga e le o faaaogaina le malelega. Aumai le malelega. O le malelega a le Ao o le Malo o Samoa. Lea la ua fai mai nei ia Satiu, faaaoga. O le a la le mea ua le faaaogaina ai Atanoa? O le faigofie. Faigofie ia, tai pei o le mea lea na tatou finau, le mafuaaga e faaaoga loa, aumai e faaaoga, lea ua uma le faamasinoga lea na fai e le 10%, mataulia o le 10% lea na sau ai le, lalo o le faavae, o le 10% lea na sau lea na malo ai lima le manu, e tatau ai ona 26 i le 26. Lea la e i ai le malelega la lea na fai mai le Faamasino Sili, faaaoga loa. O le a le mea ua tuai ai ona aumai le malelega? O le a le mea ua tuai ai le Ao o le Malo ona aumai le malelega e faaaoga? Aua e soli Tulafono ma soli Faavae le toe aveese o le malelega. Tatau ona aumai le malelega o lea e sau i lalo o le iuga o le Faamasinoga, faaaoga loa. Faaaoga. Lea na tatou pese foi ai Talanoa. O le a la le mea ua le sau ai le Ao o le Malo pe afio mai le Ao o le Malo o Samoa e aumai le malelega e faaaoga? Ua le fai mai ai le Afioga i le Faamasino Sili. Oi, na ona pese e faaaoga ae leai se mea o faaaogaina. Lona uiga mai e faaaoga, mai toe faaauau le faiga palota. 26 i le 26, lea na tautino mai e palagi po o Faamasino Maualuga a Palagi na omai faasao Satiu, a, e leai se mea faapea e toe faaopoopo i totonu se mea e le o i totonu o le Faavae. Ia lea la ua sao le mea. O le a le mea ua tuai ai ona fai? Lea ua, lea na mafua ai ona ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa i le Aso Sa. Le fesili a matou lea na avatu nei, o matou sui na avatu nei Atanoa. O i ai se malosiaga? I, le a le malosiaga? Toe fai palota. A o le a le malelega? Toe fai palota. A o ai e ona le malelega? O le Ao o le Malo. A o le a le mea na aveese ai le malelega? Le a le mea na aveese ai le malelega? A o la e sao lava le malelega. Lona uiga, o le malelega lea Atanoa ua matitiva ai le atunuu. A le aumaia le malelega lea i totonu, e le uma le faasalaga o le atunuu. Mai le malelega i totonu, toe fai le faiga palota. Lea ua faamaonia mai i le Faamasinoga a Palagi, ua faamaonia, ua faamaonia mai le Faamasinoga a Alii ma le Manu, lea na manumalo ai Alii ma le Manu, i le 10% lea, e tatau ona toe faamama uma mea uma. E oo i nai tagata ia na faiaina i lalo o le Faamasinoga. Aua e le faiaina tagata nei, na faiaina iuga o le Faamasinoga. O le mea moni lava ma atatanoa i lenei taeao matagofie, le alofa ma le agalelei o le Atua, toe faafoi mai le malelega, lea la e sau lava i totonu o upu a Satiu, faaaoga le malelega. Tiga na tatou iloa ua expire, mai faaaoga. Lona uiga, o la e i ai le alofa o le Atua, aumai le malelega i totonu. Malo, Tanoa, E i ai se isi au mataupu tatou te talanoa i lenei taeao? Ia, faafetai lava Ainuu i le tulaga lea, malo foi e tali i ai ia Toleafoa i le vaega lea pei ona laga ai ia le mataupu lea. Ona foi lea, o lea ou te nofonofo au i le taimi lenei ma ou mafaufau ia i se tulaga foi lele aua lea ua manino lava ia le ia le ia le tatou faatalanoaina o le mataupu lenei, a, o lea ua uma ona saunoa ia le ia le Afioga i le i le Faamasino Sili, a, ae po o le a le mea ua tuai ai ona faataunuu, pei lava ona e fesili foi Toleafoa, a, Moi lelei. O le a po o i ai la se mafuaaga ua le faataunuuina ai? Aua o le tulaga tonu lava lea o lea o lo o tau tulituli i le taimi lenei. A, ia ma le tulaga lea o lea na, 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 aua o, o a foi o, o faiga palota uma, a, e maea loa le faiga palota, faa, faa foi lele, a, ia ona faamaonia loa lea o, o, o a foi o, o faipule, a, o tagata e, e agavaa loa mo le Palemene. Ia peitai ane, ia e tele se taimi foi lea, lea na, na faatali ai le Afioga ia Aliimalemanu. A, ia, a o lo o taumafai pea ia le Afioga foi lea i le, ia le, ia le Faamasinoga, a, ina ia tau faafetaui, ia lea ua uma faaopoopo mai ai ia le tamaitai lea le Afioga ia Toamata i le nofoa lona tolu lea na faaopoopo. Tasi le nofoa faaopoopo i le ono, i le, i le a foi i le, i le lua lea na, na ioeina. A, Ia, lea la ua toe faa, ua faataatiaese ai le filifiliaina o le Afioga ia, ia Toamata Nora, ia, i totonu o le, o le a foi o le, le Palemene. Ia, ae pei o le tulaga lena lea la, la tatou tulituliaga faapea lava e fai lava ia le faaiuga sao lava ia o le Faamasinoga. O lona uiga, e tatau lava la ona toe foi le atunuu i le faiga palota lea na tai 26 ai loa, pe ana fai loa ma appoint loa ia le, le afioga ia, ia foi ia Aliimalemanu, ia faaauau loa ia le, ia le, ia, ia le, ia le, ia le, ia le iuga lena o le faamas, o le, o le faiga palota. Ia peitai ane, lea lava la sa tulituli pea le finagalo o le afioga i le afioga i le, i le, i le Faamasino Sili, a, ia lea ua tulai mai lava ia e oo mai lava i le aso o lo o tele lava le faaletonu o lo o i ai. E tilotilo foi i le aveeseina o le, o le Taitai o le Itu Agai ma le, ma le Failautusi o le Itu Agai, a, ona e iloa lava la, e i ai lava le faaletonu tele lava lea o lo o i ai i totonu o upufai o le tatou atunuu. Ma o se mea ua tatau ona faasao ma ua tatau e le Faamasinoga ona faia loa se faaiuga i ai i le mea lenei, ae faapea, ia, o le a toe faataape le faigamalo lea ua, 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 o lo o i ai nei a le tatou atunuu, ae toe foi le tatou atunuu i le, i le, i le a foi, i le toe fai le faiga palota lautele. A, ou te iloa na pau lava lena o le amiotonu o lo o i ai, o se mea e fai faapena i le toe foi o le atunuu i le faia o lana, o lana faiga palota tele. Nai lo le tatou alu a pio pa ia faapenei pei o le mea na pei o le mea o lo o i ai nei ia Toleafoa i lena foi i le mea ua oo mai ai le tatou talanoaga i lenei taimi i le mataupu lenei. Ia, ae, ia, o se isi, ua o tatou se alu isi pa ia faapea a atanoa. Ioe. E pei o le tulaga lena lea o lo o matauina o lo o tatou alu ai lava faapea, ae ou te ofo foi au ia, a, i le, i le leai lava o se isi o taitai o le tatou atunuu o le, o le Tafatolu lea, e faapea mai, tatou o e fai le mea sao, tatou toe foi i le faiga palota, a, tatou toe foi i le faiga palota. O ai ia le a manumalo mai ai? Ia, o i ina la o le a faagaioia ia le, ia le tatou faigamalo, ia mo le agaiga i luma i, i, i le, o le, o lenei tausaga, faauma ai ia le, ia le paeaiga o lo o i ai nei. Ia, ae ona toe fotuai lea o le tatou atunuu i se isi ana faiga palota tele, ia i le tausaga e 2026. Aua o le tulaga lena i le tilotilo atu lava i ai, ou te lagona, o la foi e silafia lelei e alii ma tamaitai faamasino, e alii ma tamaitai loia, ia o lo o faitauina mea nei, ia le tulaga sao lava e tatau ona i ai. A le mea nga la ua sola ai le isi loia foi ngani. Rule of law. I, maumau le rule of law. Rule of lies. Ioe, o le tulaga lea te fai atu ai nei le atalanoa. O le, o le faaupuga lea, o le iuga lea o le talosaga po o le iuga lea mulimuli, a, faaaoga, faaaoga loa, a. Faaaoga lea, faaaoga le, le pei lena le malelega lea a le Ao o le Malo, a, lea, lea, lea tatou fai atu ua aveese, ua expire, ae mai faaaoga loa. Le a la le, le, le afina le, le, le tofa mamao o le Afioga i le Ao o le Malo, a, ua, e le gata o ia lea e faamoemoe i ai le atunuu mo se laveai. E le o, e le o, e le o naunau tagata whina le, whina le, ni tupe po o ni a mea, o lea e gaugau tagata a sao le faavae, sao uma a mea uma. O ai le loka le faavae? O ai e ona le gaki lea e loka ai le faavae? E tasi ai le tagata, o le Ao o le Malo. O le Ao o le Malo e mapu ai Samoa i le taimi lenei. E leai ma se isi alofaga o i ai le Ao o le Malo i le taimi lenei. Lea ua matua atagia lava i i le tulaga e tatau ona i ai. O lea na faatea le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga ae saini ai le Ao o le Malo. Ae le o maua se lua vaetolu. O le ata lena o le malepe o le tatou Faavae. Saini ai le Ao o le Malo ae le o maua se lua vaetolu i totonu o le Faavae, i totonu o le Palemene o Samoa, le atunuu atoa, ae saini ai le Ao o le Malo. O le a la Tanoa? O ai la? Lea na fai le iuga o le Faamasino Sili, faaaoga le malelega, o le a le mea ua tuai ai ona afio mai le Ao o le Malo ia maua le filemu o Samoa? E te alofa i le Faavae o Samoa, o le Atua lena, pe te alofa i lou aiga. O le mea na filifilia o le Ao o le Malo o Samoa o lo o i ai le Atua. O i e faamasino i laina ia e lua, faaaoga loa le a? Faaaoga le solitulafono ma le soli faavae, pe faaaoga le malelega e toe foi i tua le iuga lena o le faamasinoga. O le mea la lea Tanoa, pau lava lena o le mataupu na ou fia talanoa i le aso lenei. Ia malamalama le atunuu po o ai ona le gaki lea e loka ai le faavae ma malepe ai le tatou atunuu. E le mafai e Fiame ona faasao le faavae lea, leaga o ia e soli faavae, o ia foi e soli le Tulafono. E le mafai e Satiu ona faasao le mea leaga o ia na faia le iuga. E le mafai ona nofo ia toe talepe lona iuga. Ae mafai e le Ao o le Malo ona aumai le malelega lea ua faamaonia mai Faamasinoga Palagi ia, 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 i le 10% alii ma le manu, lea ua e saunoa tonu ai lava Atatanoa, o le faavae e uma loa le palota, aumai loa i totonu, lea sa faatino. Aveese le Ao o le Malo, aisea? Le a la le mea e le mafai ona toe aumai i totonu? O le mea la lea, o lau lea talosaga Atatanoa, ia malamalama le atunuu po o ai lea e lokaga le mea lea. Na ua avatu evidence mo mea o mea e faamausali ai le talitonuga o le Maota o Samoa Viiga le Atua, e tasi lava le tagata. E sao ai lava le, e sao ai lava le pasi a le, a le kei o si ou tiga. Tatou o pa ai ia faapea. Ou te le taliaina le pasi na. I know. Ou te le taliaina le pasi o le pasi na o le tou o le tou vaega. O le mea lea ou te talanoa ai Atatanoa, o le Ao o le Malo, o lau taimi lenei. Faafoi mai le malelega o le atunuu, o lau Afioga o le Ao o le Malo. Manaia lava lau saunoaga Atanor lea sa fai i le po i le Aso Sa, e na o le tagata toa, na o le tagata toa na te mafaia ona ia faia le mea lea. Ia ae Tanoa, ia tatou see ese ia i se isi mataupu e tonu lava e tuitui tuitui lava le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia ulufia i le agaga o le Atua, ia loto ma finagalo o le mamalu o le atunuu aemaise lava o taitai. Ia lea foi o le a tatou o atu i lenei 23, ia o lea lava a e le i e le i mafai lava ona ona lelei ma ma fealofani si o tatou faigamalo. Atanor, ae le i mai tatou tala fou, ou te talitonu, o le fesili, afai e le faia e Le Ao o le Malo le le tulaga lea o le faafoi mai o le malelega i totonu e pei ona saunoa mai le iuga o le afina lea sa tiu, a, faaaoga loa. A le aumaia la le, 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 le afina le malelega lea e faaaoga, o le a la le isi sitepu, a? Le a le isi sitepu a Tanoa, a? Ia, ua tatou iloa le mea lea sa tupu nei finale i Ausetalia. Tatou iloa foi le mea sa tupu i tele o atunuu ia lea i lalo o le Commonwealth. Tatou agai i luga. Aua o le mea lea ua i ai nei, a, afai e le faia le mea lea e le Ao o le Malo, lona uiga, o ia foi e soli faavae, soli tulafono. O le i Tanoa, o le ki lea ma le tatala o le manuia o Samoa. Le ala lena na fai ai le tatou Ao o le Malo. Lea la ua segi le Ao o le Malo, ua faailoa mai ai tatou ua malepe ai le tatou Faavae. O fea ni, o fea se Faavae seiloga e maua le 2/3 o le Palemene faatoa mafai ona faatea ese le Peresetene o Faamasinoga? A, faafefea ona fai lena mea Tanoa? A o ai la e segi ai? Segi ai le Ao o le Malo. A o ia, o ia e toatasi, na aveesea lana malelega, ae fai le iuga a Satiu, fai mai faaaoga. Le a la le mea ua le toe mai ai loa le malelega e faaaoga? Ioe, kusikusi mai le matou au kusikusi. E, o le Ao o le Malo e fefe i lona faletua. A fai le mea na a Tanoa. A Tanoa, tatou o ia i se isi tatou mataupu. Ia, faafetai lava. A Tanoa, e le aumaia sou aiga, e le aumaia sou aiga, leaga e folo lou tautoga na fai. E te mulimuli i lou tautoga na fai. E te le tauto i luma o le atunuu e faamuamua lou toalua ma lou masiofo ma lou aiga. E leai. Folo le tautoga na fai, o le faavae foi lena. O le mea la lea lea ou te fai atu i te le mea lea e talia mai ai le vaega o Ainuu i le matou vasega. O le matou vasega la, matua leai lava se fia ata i lenei taeao. Fai le mea sao. A fai ae tuai, ia, lea ua tatou iloa lelei le mea e tatau ona fai, ae le faia, ia o le agasala lena. O le Ao o le Malo, na ona sau lava aumai le malelega i totonu, toe faafoi i tua, fai le faiga palota, mama uma mea uma. Ioe. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 9, talitonu foi, o lata foi taimi faigaluega lau Afioga i le ataaatanoa o le TSA, fea lou finagalo pe i ai se isi ou mataupu, ia aumai loa tatou tala fou ma tatou taumavae ai. Ia, ua lelei, Nuú la faagasolo le tulaga lena, pau lava lea mo se silafia, ae le i avatuina le tatou tala fou, le mataupu lea sa ou fia talanoa ai, o le mataupu lea ua toe tuuaina ai foi le Afioga a Tuilaepa. Ia ma ou te masalo o le manaia foi lea o lea foi e maua le avanoa i le faaiuga o le vaiaso nei e talanoa ai i le tulaga lena. O le tuuaiga lea faapea mai, e, e a foi e, e ua aveesea faamalosi e le Susuga Tuilaepa ia le tinoitupe e 1.3 piliona tālā. 1.3 piliona tālā, o lona uiga, ua ova aku i luga ma le ma tupe faatatau foi lele mo le mo le atinaeina o le tatou atunuu lea e fai tausaga uma. O lea la ou te mafaufau i ai, po o fea la le mea ua ave i ai le seleni lena. Ae ou te lagona, o le a amata atu ai loa i i i le vaega lea, ona o le a sue faatapito loa ia faamaumauga lea o lo o aumai ai tuuaiga lea mo le Susuga ia Tuilaepa. Moi lelei. Aua lea la sa ou faalogologo i le polokalame lea mai Ausetalia anapō. A. O lea la o i ai le tuuaiga lea faapea na ave ese ia po e, o lo o le iloa le tinoitupe lea e 1.3 piliona tālā. A o i ai ia Tuilaepa i lalo o le taitaiga o le Malo, ou te ou te masalo e manaia foi le vaega lea mo le, mo le, mo le polokalame i le po o le Aso Sa. Fesiligia sao ai lava le Afioga i le, i le Taitai o le Itu Agai, i le faamaoni ma le sao o le lipoti lea ma tuuaiga lea ua fai nei foi i ai. Aua o le tele lava o taimi foi lele, na, e fai lava tuuaiga nei, ia, ae e le o alu agai i ai ia le, ia le, foi, ia le tatou, le tatou polokalame. A. Ae pei lava ua fai lava la sina maoae tele o le tupe lea. A. O lea la ou te fia talanoa ai i ai au ia, ma fai i ai sina sailiiliga po o se suesuega, po o fea le mea ua alu agai i ai le tupe lea, ae pe moni ma le faamaoni lea lipoti. A. Pe a o le tulaga lea o lipoti masani lava foi e tatou te vaai ai, ia lea foi faatoa uma nei le 300 miliona tala faapea na ave e Tuilaepa tutonu o lana, o lana teugatupe i le faletupe. A lea tatou te iloa uma, e le sao foi lena mea, e fesiligia pea Tuilaepa. Ia, a o le tulaga lena e pei ona i ai, ona o le mea lea ua i ai nei a Nu'u ma Toleafoa, Se matautia foi le alu o le media lea o a Niu Sila ma Ausetalia i le faia o tau o tau o a foi o tuuaiga pepelo nei, a. Aua ou te lagona lava ma lou faamaoni lava e au ia, e le sao ma e le moni ia tuuaiga. O tuuaiga nei, ia e taumafai lava e tauleagaina ai ia le, ia le foi sa avea muamua ma Palemia o Samoa. A, a lea tatou te iloa, na o le fai lava o tuuaiga a, ai foi a, a tagata nei, a, e aunoa ma se faamaonia, a, e aunoa ma ni documents foi lele e o lo o taua ai le tupe lea, a. Ae pei o le mea la lea ua mafi ai tele le media a tatou i fafo, ia o tuuaiga faapenei, a. Ma e i ai lava lou lagona e tatau lava ona tatou agai lava i ai e saili mai le mea tonu ma le mea moni, a. Ma e tatau ai foi la i le, i le, i le a foi i le, i le Afioga ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, a, ona amata loa ae tuu le Faamasinoga. Amata loa ma molia loa ia tagata lea o lo o faia lava, o lo o tau faia pea lava ia lenei tau faaleaga, a, i le, i le, i le HRPP lea sa i ai i le taitaiga o le tatou atunuu. Ia, e tele nisi vaega fiti talanoa i ai Toleafoa, ia ana lea ua vaai atu, ia ua oo i le taimi e fai ai le tatou tala fou, ia o lenei foi taeao. Malo. Ia, o le tulaga lena e i ai a tanoa tatou fai ai le, le saunoaga a Iesu Keriso. Le fetalai Iesu, a i ai nisi mea e mai mulimuli mai, ia tatou anatema i ai o mea pepelo. Taimi ana malepe ai le faavae, na o mea pepelo, mea pepelo ma mea pepelo. Seiloga lava la e toe fai le tatou faavae, ia faatoa mafai lea ona sao se mea. Ia, pei o le tali atu lena talatalanoa Tesa, manuia tala fou. Tai lava tatou tala fou o lenei taeao, auina atu lea i le lagolago mai a le kamupani a le Native Events and Harrods ma le Town Area Services o Vaitele ma Saleufi. Numera o le telefoni o le 768 o 884 ma le 764 7445. O lo o faagaoioia lenei kamupani e le Afioga po o le Susuga foi ia Tuilaepa ma le faletua ia Cathy Faaolotoi. Momoli atu foi le faafetai ia Miti Edwards ia ma le aulagolago uma lava a le HRPP ia o lo o i Melepone i Tala fou o lenei taeao. O le afiafi o le Aso Sa o le vaiaso nei na malaga atu ai le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa mo sana sailiga malosi i Niu Sila. O le aso 23 o Ianuari na faalauaitele mai ai se maliega a le Kapeneta e malaga ia le Afioga ia Fiame i Niu Sila. E malaga ese atu ai Fiame mo sana sailiga toomaga togafiti i Niu Sila. O le fesoasoani a le Malo o le totogiina lea o se vaalele faapitoa e malaga ese atu ai mai Samoa le Tamaitai Palemia mo Niu Sila, ma le totogiina atu lea ia te ia a o lana alauni e $6,000 Niu Sila, atoa ai ma le tau o ni ona togafitiga, ae o le vaalele lea na malaga atu ai e $60,000. Sa faatalanoaina foi e le polokalame a le Maota o Samoa Viiga o le Atua le leva ona maea ma faalauiloa o lenei a feutagaiga, peitai sa vaaia pea le faatasi atu o le Tamaitai Palemia i le malaga mai o le Toa Samoa i lana malaga mai o le au ma toe sauniga o le Sui Taitaifono o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa i le faaiuga o le vaiaso na tea nei i le afioaga o Lotofaga. O le Aso Sa lona lua, aso 8 o Ianuari 2003, na faia ai se sauniga faapitoa i le falelotu o le Ekalesia o le Faatuatuaga Pahai i Samoa ma le lalolagi e manatua ai agaga o i latou ua faiilagi ia le folauga. O lea la aso faamanatu i le tausaga nei na manatua ai le soifua o le Ao o le Malo sa i ai le Susuga a Malietoa Tanumafili le Lua, lea na ia talia ai le Ekalesia a o le Faatuatuaga Paai i Samoa nei, ma se faamanatu ai foi i le aso na soifua mai ai le Afioga a Malietoa Tanumafili le Lua i le tausaga o le aso 4 o Ianuari 1913, ae tumalo ai i le aso 11 o Me 2007. O taitai o le Ekalesia Pahai ma aiga o le Afioga i le Malietoa sa auai atu i le tapuaiga i le Aso Sa ma patipatia ai ia lenei matatia rautaua. O le aso Toonai 7 o Ianuari na falelauasi ai se tamai se tama a tamaitiiti e 12 tausaga le matua o Palisi na maliu ona ua faaoolima i ai se isi i totonu lava o lona aiga. E lua sosoo lava ia ni faalavelave tau i le sauaina o fanau ma maliliu ai. Sa lipotia atu i leoleo i le masina na tea nei o Tesema. I le maliu ai o le tamaitiiti talavou lenei mai Palisi, ua moli ai nei e leoleo le tama o le aiga o le alii talavou i le fasioti tagata. I le tulai mai ai o ia faalavelave e lua, a aafia ai fanau, ua toe aumaia ai foi ma se tuualalo a le Matagaluega o Leoleo, ia ave pea le faamuamua i le saogalemu o le fanau ma fesootai atu i faalapotopotoga o le SVSC po o le Samoa Victim Support Group ma leoleo mo se fautuaga ae aua lava ne faalavelave e tulai mai e pei i lea taimi ma lea taimi e afaina ai ia soifua o le fanau. Tala faaiu ua i ai nei i Niu Sila le au lakapi taitoafitu a le Manu Samoa e tapena ma sauniuni ai i le isi vae o le taamilosaga taitoafitu o le lalolagi lea o le a faia i Niu Sila i le aso 21 ma le aso 22 o Ianuari. Ae se isi foi taamilosaga faapea i le faaiuga o le masina fou i Ausetalia. Saunoa le faiaoga Muliagatele Brian Lima, o le a faia ni taaloga faasamasamanoa a le Manu Samoa ma Aealani ma le Olopeleki i le faaiuga o le vaiaso nei. Ae le i faia le vae i Niu Sila o le taamilosaga taitoafitu i le mauga o Maganui i le aai o Bay of Plenty. Sa tumutumu atu le atunuu, aiga ma uo e faamavae atu i le au i Faleolo i le afiafi o le Aso Sa na tea nei. O tala na, aua foi lau faafogafoga mai i lenei vaega o le taeao. Manuia ia fuafuaga o le aso i le tatou atunuu. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataata noa o le tiasa, tusa ma tatou tala fou o lenei taeao. Logo faatutuila e faafofogaaga le mamalu o le atunuu a o e saunoa, ua alea mai o tala i mea o tupu o le a tupu tau tupu mai si o tatou Malo faapelepele i Samoa. Tau ia ina ia agalelei le Atua, maua pea lou soifua maloloina le malosi, aua le faataunuuina o tiute ma galuega pei ona ofo ai lou soifua, ia ma faataleniina ai foi lau Afioga i le Atua. Ia viia le Atua e ui ina matua le soifua, ia a o lo o faaaogaina pea taleni mai le Atua. Tai foi mo tatou tala fou e uiga i tala taufaasese, po o le avatua foi lea i luga o tusa o tupe ua faaaogaina ua aveesea. Ia, tatou faafetai lava i lau Afioga i le ataata noa o le tiasa, faaleoina mai o ia foi a lagona tatou te ia foi faamatalaga sese ma le soona fai, tatou te talanoaina ai pea e una'i pea le amiotonu ia ma le, ma le, ma le tala sa'o. E fai mai lava e latou tala pepelo i a latou leitio ma latou faasalalauga, ae faasa'o atu lava e tatou le latou pepelo. O le mea manaia lava Atanoa, aumai faamaumauga, aumai faamaoniaga, ia ae soia le pepeloa o le mamalu o le atunuu. Ae ou te ofo foi Atanoa i le mamalu o le atunuu, o e fia faalogologo atili ia pepelo, ia pepelo e saga fai pea, saga fai pea, ae leai ni faamaumauga o i ai lau Afioga i le Ataatanoa Tesa. O lea foi na pepelo, pepelo le atunuu, ua toeitiiti uma fanua o le atunuu na faatau e Tuilaepa i Taiga. Ia o fea o i ai? Fea o i ai faamaoniaga o ia mea? Ia, a lea foi ua toe fau le isi pepelo tele e ala foi i lea tino i tupe. Ia, ae ui i lea Atanoa, ia e sao lava Tuilaepa, tele ai lava ona ona ai faalelagi e maua, faaleagaina o ia e nei tagata. Ia, po ai ea nei tagata, po ai ea ia taifau, ia puaelo. Ia, ae Atanoa, avatu ia lea avanoa e te saunoa mai ai. Tatou toe feiloai foi lea i le tatou polokalame, ia ona ua ta foi le taimi faigaluega o Toleafoa. Ia, ua lelei faafetai lava Aunuu i lenei foi taeao, momoli atu foi le faamalo ma le faafetai i le tatou fesootaiga i lenei foi taeao, ia ma tatou talafou, ia ma le faamoemoe autu lava, ia o le a tatou faia foi lea i le aso a taeao, pe a avatu i ai le soifua ma le ola o le tatou atunuu. Ia, e faamalulu atu foi se faamatalaga le tautamalii aua lau faafofoga mai, ia, ae o le matou faamatalaga i lenei aso, ia manuteleina fuafuaga a le tatou atunuu i so o se tafa o le kelope o lo o e mafuta mai ai, ia, matou te faamanuia atu foi ia te oe ia lenei foi aso o feoaiga uma o lo o i ai, felavasiiuga o le tatou atunuu, ia alofa le Atua, ia tulitataoina pea le soifua ma lo tatou ola i Lona alofa ma Lona agalelei. Manuia ia galuega o lenei foi aso, ia ae le gata foi lea o lavasiiga a le tatou atunuu, faamanuia mai pea le Atua. Se i oo foi la i le taimi lava lenei le aso a taeao, faasoifua ia Aenuu ma Toleafoa ma le susuga ia Mike, ia aemaise foi le paia maualuga o lo tatou atunuu, ae faasoifua ia mai Samoa. Ia, soifua ia lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa. Ia, e talitonu foi Samoa, ia o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Faafetai tele le mamalu o le atunuu na mafuta mai. Ia, faafetai foi, ia pei foi e le uma lava e oo lava i auauna a le Atua o lo o, o lo o, o lo o fesilisili i tupe. Pei foi la o luma, luma lumaava lea faapea mai carbon credit money people. Ia, se faamolemole ia, se o ia e faitau tou Tusi Paia, o e tatalo mo le Malo o Samoa i faigamalo e lua, ia maua le fealofani ma, ma aveese le solitulafono, soli faavae. Fai ai ni tou fatu o tou ia auauna a le Atua ia tusitusi mai luga i le Maota Samoa, viiga o le Atua a leaga le polokalame e taumafai e tau atu le finagalo o le Atua. Oe oe tatalo mo Samoa ma agapopogi mo Samoa. Se ia tou te omai si maimau taimi tau ai outou o pastor, e tau outou o aifafasa. Ia, faaleaga ai fua le omai i luga o polokalame o nei maile. Faamalulu atu foi Samoa i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ae ou te talitonu o le tatou polokalame lena mo lenei aso, tatou toe feiloai i le aso a taeao, i le malu taeao pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Ua le mafai foi ona taofiofia le kiga o le loto o latou ma le mafaufau e solomua i nisi o auauna a le Atua le lē ku i o latou tulaga i le mea e tatau ona o e fai. Mea lea leaga ai le fia o e fia faifeau e le i lava tapena le olaga faaleagaga, le poto ma le mafaufau mai le Atua. Na ona taia lava o le tamai feula a saviligia i luga le ie. Ia ae ui i lea, ia faamalulu mai foi, faamalulu atu, faafofoga Samoa pe afai foi ua ua le tautamalii se faamatalaga a Ainuu, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, a ia manuia tele lenei aso le au tusitusi i luga o api o foliga, pea foi ma le YouTube, tapuaiga a matua i maota ma laoa aemaise foi totonu o falefaigaluega, ia manuia foi le, le, le mafuta mamao mai a lau fetalaiga Tupai o le Vaililigi ma au Moananu ma le faletua ma le nofo a alo, tatou mafuta foi pe a toe taliu mai, ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Ua.